хорзӕх уӕ уӕд! Рӕстӕджы фарнӕй хайджын уыд. Альбина, зӕгъ-ма, искуы дӕ фӕндыди сценӕмӕ рацӕуын ӕмӕ дзы Шекспиры, Къостайы кӕнӕ Чеховы ӕвзагӕй дзурын? Ома, актрисӕ суӕвын? Цыдӕр бӕрзонд хъуыдытӕ дӕм ис, Лада. Ӕмӕ уӕдӕ куыд абон мыггагӕй кӕй бафӕрсдзыстӕм, уыдон комкоммӕ бар дарынц сфӕлдыстадон дӕсныйадмӕ. Фӕлӕу, фӕлӕу, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд театры артистты кой кӕнӕм. Гыццылӕй нырмӕ дзы зындгонд фысджыты ӕвзагӕй дзурынмӕ чи тырныдта, ахӕм адӕмы. О, театр йӕ куывтоныл чи нымайы, уыдоны тыххӕй зӕгъын, сӕ иу у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Мелыкаты Замира. Ӕмӕ аивады фӕндагыл цӕуын кӕй сахуыр кодта, уый йӕ фырт, театр ӕмӕ кинойы актер, режиссер ӕмӕ продюсер, нӕ республикӕйы сгуыхт артист Дыгъуызты Алан. Алан фӕрнӕйдзаг у. Дӕ бон хорз. Ирыстоны цыбыр рӕстӕгмӕ фӕзыныс ӕмӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг, абон фадат кӕй ссардтай махмӕ нӕ студимӕ ӕрбацӕуын. Замира, боны ма дӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Бузныг. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй ссардтат рӕстӕгмӕ абон нӕ программӕйы кӕй архайут, рагӕй бӕллыдыстӕм сымахимӕ фембӕлынмӕ. Дӕхӕдӕг ӕмбарыс хуымӕтӕджы нӕ. Замира, йӕ абон де сгуыхтдзинӕдты сӕрбӕрзондӕй куы ракӕсай, ӕмӕ дзы афтӕ куы ркӕсай, уӕд кӕмдӕр зилгӕйы дӕлӕ гыццыл чызг ратӕх-батӕх кӕны ӕмӕ йӕм цымӕ цавӕр бӕллицтӕ ис? Уыцы гыццыл чызг куы райгуырди зилгӕйы, диссаджы фӕлмӕн мад ӕмӕ фыд, ӕмӕ ма мын ноджыдӕр хистӕр ӕфсымӕр ӕмӕ хо. Ӕртӕ сывӕллоны уыдыстӕм. Ды кӕстӕр? Ӕз кӕстӕр. Ӕмӕ дӕхӕдӕг зоныс, кӕстӕр кӕдфӕндӕр буц вӕййы. Ӕмӕ мӕ цард ӕрвыстон хъӕлдзӕгӕй. Никуы мын загътой, мӕнӕ фӕкӕс хӕдзары, уымӕн ӕмӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр мӕнӕй авд азы хистӕр уыдис, мӕ хо дӕр мӕнӕй ӕртӕ азы хистӕр. Ӕмӕ уыдоны бӕрны уыдысты хабӕрттӕ. Уыдон кусгӕ ды ӕхсин. О, уый афтӕ уыди цӕгӕйдӕр. Нӕ сыхӕгтӕм бирӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, уӕд цас фӕсивӕд уыдис. Мӕ чи хистӕр дӕр уыди, чи кӕстӕр дӕр уыди, фӕлӕ суанг сӕрдыгон 12 сахатмӕ уыцы цинӕй, хъӕлдзӕгӕй, уыцы хъазтӕй хъазыдыстӕм. Кӕрӕдзи уарзгӕ, ӕнувыдӕй, сых уӕлдайдӕр изӕргон-иу рацыдысты зӕронд устытӕ ӕмӕ-иу сбадтысты ӕмӕ сӕм цӕмӕдӕр цымыдисаг кастис, мӕнӕ та нын Замиры рацӕудзӕн ӕмӕ та нын исты сценкӕтӕ хъаздзӕнис, зӕгъгӕ. Ома дӕхӕдӕг райдыдтай афтӕ фӕлварын дӕхи нӕ? О, мӕхӕдӕг райдыдтон, афтӕ-иу цыдӕр ӕрхъуыды кодтон. Мӕнӕ сыхӕгты устытӕм, сыхӕгты лӕгтӕм кастӕн, мӕ-иу уыдоныл цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтон ӕмӕ-иу сӕ фӕзмыдтон. Ӕмӕ-иу дзы афтӕ гыццыл спектакльты хуызӕн рауадис. Ӕмӕ сӕм ахӕм хорз фӕкастис, ӕмӕ та куыддӕр изӕр ис, афтӕ та-иу фӕдзурут ма Замирӕмӕ, ӕмӕ та-иу иннӕ сывӕллӕтты дӕр, уыдонӕн дӕр-иу рольтӕ радтон. Ӕмӕ-иу афтӕ ӕвдыстам, хъӕлдзӕг сӕ кодтам. Ӕвӕццӕгӕн, уӕд скъолайы цавӕрдӕр къордтӕ нӕ вӕййы, сфӕлдыстадон къордтӕ, уым дӕр ӕвӕццӕгӕн архайдтай. Мӕ мад уыдис ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Мӕ фыд та уыдис хӕсты ветеран, хӕсты фӕцис фондз азы дӕргъы ӕмӕ хӕстӕй куы ссыдис, уӕд Зилгӕйы ахуыргӕнӕгӕй куыста. Ома дӕ мад дӕр, дӕ фыд дӕр уыдысты скъолайы лӕвӕрдта военный дело ӕмӕ физкультурӕ. Мӕ мад та уыдис ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Мом кӕрӕдзи федтой, кӕрӕдзи бауарзтой иу хъӕуккӕгтӕ. Иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтай, Алан, скъолайы азты кӕй архайдтай театралон къордты, нӕ? Фӕлӕ ма де взонг азты архайдтай спорты дӕр. Иуӕй журналисттӕ зӕгъынц профессионалон хуызы. Уӕд цӕмӕ фӕтых аивад? Профессионалон хуызы архайдтон, фӕлӕ уый мӕм афтӕ касти, ӕвӕццӕгӕн. Алы хъуыддаг дӕр профессионально кӕнын хъӕуы. Хъӕбысӕй дӕр хӕцыдтӕн, уӕззау атлетикӕмӕ дӕр цыдтӕн. Цалдӕр азы алы лӕппутӕ дӕр афтӕ нӕ фӕцӕуынц. секцитӕм. Фӕлӕ йӕ рӕстӕг куы рцыди, уӕд мӕ бафӕндыди цӕмӕндӕр мӕ царды цӕрӕнбонты искуы кинойы ахъаз, зӕгъгӕ. Мӕ сабибонтӕ театры арвыстон, фӕлӕ дӕр цӕмӕндӕр мӕ зӕрдӕ киномӕ тынг ӕввахс уыди. Ӕмӕ уӕд скъолайы уыдис театралон студитӕ? Мӕ мад чи уый тынг кодта хъомыладон куыст. Ӕмӕ-иу драмон къорд скодта. Ӕмӕ ӕз стӕм къласмӕ куы схӕццӕ дӕн, уӕд раздӕр дӕр ӕмдзӕвгӕтыл мӕхи фӕлвӕрдтон ӕмӕ конкурсты рацы-бацы рарвит-барвитмӕ кодтой. Фӕлӕ мӕ мад сӕвӕрдта уӕд Коччаты Розӕйы пьесӕ «Гӕдылӕг», зӕгъгӕ. Мӕ йын ахӕм хорз рауадис. Клубы дӕр ӕй равдыстам ӕнӕхъӕн зилгӕйы адӕмӕн. Ӕмӕ тынг цин кодтой. Тынг цин кодтой ӕмӕ загътой, мӕнӕ, дам, суинаг фӕсивӕд ис, уӕлдайдӕр Змызылоны хъазыдтӕн, ӕмӕ мӕ тынг феппӕлдысты. Мӕнӕ, дам, Замирӕ хъуамӕ хорз артисткӕ рауайа, зӕгъгӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дын дӕ хъӕу, стӕй фыццаджыдӕр та дӕ мад ныфс бавӕрдтой, фидӕн дӕм театралон куысты стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уымӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн. Куыд рауадис ды ӕрыгон чызг фынддӕсаздыл цыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт куыд актрисӕ дӕхи куы бафӕлвӕрстай, уый дӕр кӕм, ирон театры сценӕмӕ дӕ ныфс та куыд бахастай уӕвгӕ? Уый афтӕ уыдис мӕ ӕндӕр институтмӕ мӕ лӕвӕрдта уӕддӕр мӕ мад истфакмӕ. Мӕ радтон экзаментӕ. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ тынг ӕхсайдта, мӕ зӕрдӕ. Мӕ зӕгъ, мама, акӕ зӕгъ, мама, театрмӕ. Уӕддӕр мӕ мӕ ӕрбакодта театрмӕ. Ома фынддӕсаздзыдӕй скъола Ӕхсӕрдӕсаздзыдӕй фӕдӕн, ӕхсӕрдӕсаздзыдӕй фӕдӕн каст скъола, ӕхсӕзаздзыдӕй мӕ радта. Ӕмӕ мӕ бакодта ӕмӕ уыцы Георги Дементьевич Хуыгаты, Цӕлыккаты Мӕирбег, Цихиты Мӕирбег, Хъесаты Валодя. Ды сӕ уӕдмӕ зыдтай, театрмӕ ӕвӕццӕгӕн цыдаис? Ӕнӕхъӕн хъӕуы махмӕ уыди телевизор. Уыцы рӕстӕг? Уыцы рӕстӕг, о. Ӕмӕ махмӕ уыдис, мӕ ӕнӕхъӕн сых дӕр ӕрӕмбырд сты махмӕ. Мӕнӕ спектакль уыдзӕнис, зӕгъгӕ. Мӕ-иу ӕрбамбырд сты, мӕ-иу хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ бадтысты ӕмӕ спектакльмӕ кастысты. Мӕ мах дӕр афтӕ, стӕй уӕд Зилгӕмӕ дӕр ӕрластой спектакльтӕ, ӕмӕ-иу фыццаг, фыццаг-иу бадтӕн, фыццаг ряд-иу мӕхицӕн бынат скодтон фыццаг рӕнхъы ӕмӕ-иу бадтӕн, куы нӕ мӕм-иу рхаудта, уӕддӕр зӕххыл дӕр сбадтӕн. Мӕ сабибонты ӕрвыстон ирон театры. Федтон зындгонд артисты, зындгонд режиссерты, зындгонд авторты, пьесӕтӕ чи ныффыста, уыдоны куыстытыл цы спектакльты ӕвӕрд уыди. Мӕм тынг диссаг касти адӕймаг, зӕгъын, куыд хъуамӕ равдиса афтӕ, цы нӕ уыди, уый куыд ӕрӕмбырд кӕнынц уыцы материалӕй. Хуыцауы лӕвӕрд ӕвӕццӕгӕн ӕрдзӕй уыцы курдиатмӕ. Сейчас разом уырыссагау вот мир, которого не было, да, его создали, да, в такой форме, в которой видел его я. Рӕстӕг куы рацыди, вот кӕд раздӕр режиссер куыстӕн, уӕд мӕм дӕр ахӕм хъуыдытӕ вӕййы. Раздӕр нӕ уыди, ныр та ис. Мӕ дӕр айстай кӕцӕйдӕр ӕдзӕр хъуыдытӕй актертимӕ, режиссер мӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ раздӕр нӕ уыди, ныр та ис ахӕм цард цыма уыди, уый хуызӕн нӕ, мӕм адӕм кӕсынц. Театрӕн йӕ цард цыбырдӕр у кинойӕ. Фӕлӕ, ома, спектакль йӕ цард у цыбырдӕр нӕ, кинойы мӕнмӕ азтӕ цӕуынц, актертӕ фӕзӕронд вӕййы чидӕр, нӕм йӕ бон нал вӕййы хъазын, кӕм лирикы, нӕ, кӕм трагикы, кӕм цыдӕр. Кӕмдӕр фӕцыбыр вӕййы спектаклы цард, кинойы та йӕ цард у ӕнусмӕ. Иу хатт ӕй систой ӕмӕ афтӕмӕй баззади. Мӕ бакастӕн, я никуы дзырдтон, фӕлӕ бакастӕн ахӕм кино куы «Титаник» Леонардо Ди Каприоимӕ. Мӕ бакастӕн, мӕ цӕмӕндӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди сӕ драмӕ, арф хъуыды дзы уыди, уарзондзинадмӕ. Ӕрыгон нӕ уыдтӕн ахӕм ӕрыгон лӕппумӕ. Кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг хуыздӕр фенкъары йӕ зӕрдӕйы тӕнтӕ Цӕмӕндӕр ма афтӕ фӕкасти, цыма мӕн дӕр мӕ бон афтӕ хъазын. Ӕмӕ дӕ бафӕндыд дӕхи бафӕлварын? О, мӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ актерон. Куы ссыдтӕн театрмӕ ӕмӕ семӕ базонгӕ дӕн, радзырдтон сын басня, бакастӕн сын поэмӕ, Къостайы поэмӕ Фатимӕ скъуыддзаг, стӕй уӕд ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ӕмӕ Хуыгаты Геор загъта, исӕм дӕ, фӕлӕ ӕрыгон дӕ. Мызд уыдзӕн тынг гыццыл, стӕй кӕм цӕрай, уый дын нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ мӕнӕ амонджы дӕр зӕххыл нал уыдис. Цы зӕгъын дзурут? Уӕд Геор вӕрдта фыдӕлты намыс, йӕхи фыст пьесӕ. Ӕмӕ уым дӕуӕн уыдис роль? Гыццыл, гыццыл роль. Цалдӕр ныхасы радтой. Ӕмӕ-иу мӕнмӕ куы рхӕццӕ сты, уӕд-иу сӕ афтӕ зӕрдиагӕй загътон, ӕмӕ загътон мӕ кӕйдӕрты рбахуыдтон, мӕ сӕ афтӕ хуыдтон нӕ, мӕ загътой, ай дзы сӕйраг роль хъазы, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ мын Уарзетӕ радта стырдӕр роль, ӕнӕбары хъӕбатыр, зӕгъгӕ, аргъауы. Ӕмӕ уӕд тынг стыр хӕстимӕ ацу ӕмӕ, дам, цыдӕриддӕр ныхӕстӕ ис, Мӕнӕ ахӕм уӕд заргонтӕ хуындысты, нӕ? Мӕнӕ лӕууыдысты-иу лӕппутӕ, мӕ цы взагӕй дзырдтой, ӕвдай цы ӕртыккӕгӕм азты. Ӕмӕ, дам, уыдон мын ӕрбахӕсс. Ма сӕ ӕрхъуыды кӕныс? Тӕрсгӕ кодтон ӕз уыцы лӕппуты рӕзты разбац кодтон кърандасмӕ, гӕххӕттимӕ мӕ зӕгъ, ӕртыккаг цы кусӕг у, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕрӕмбырд кодтон. Загътон, что ты прикидываешься шлангом? Дуне ахӕм цыдӕр ныхӕстӕ нӕ мӕ сӕр бахастон. Ты мне лапшу на уши не вешай, загудели по-черному. Мӕ дын уарзетӕ сӕ бакаст мӕ афтӕ, мӕнӕ цы хорз у. Дӕ фӕлгонцтӕм схъӕздыг кӕндзынӕ уыдонӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ къӕрных чызг уыди, къӕрныхы хъазыдтӕн. Спектакль куы радтам, бирӕ адӕм дзыллӕ дзы уыдис ӕмӕ иуылдӕр загътой, ӕвӕццӕгӕн, дам, Замирӕйӕн йӕ фӕндаг ардӕм у. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕхи фӕнд у ӕви дӕ мады фӕндон? Никуы дын загъта, Алан, ды ӕнӕмӕнг хъуамӕ актер суай? Ну, тыхми мын никуы кодта. Афтидӕр мын драмон къорды тыххӕй загътам, уӕд-иу сывӕллон тырзивӕггӕнӕг нӕ вӕййы. Ӕмӕ мын уӕддӕр зынтӕй цыди, цӕмӕй ме мбӕлттӕ уадздзысты хъазынмӕ, хӕдзармӕ. Стӕй баззадтӕн ӕмӕ репетици кодтам. Ну, бирӕ нӕ кодтам, фӕлӕ уӕддӕр исты бӕрӕгбӕттӕм Къостайы гуырӕнбонмӕ, кӕнӕ фарӕстӕм маймӕ. Мы афтӕ рауади мӕ пьесӕ дӕр хъазыдыстӕм. Фыццаг хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ цыди, ахуыр кӕнын нӕ хъуыди, стӕй та репетици кӕнын хъуыди. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди хъуыддаг. Фӕлӕ-иу куы рауади, ӕмӕ-иу кӕмдӕр куы бакастӕн аивӕдты конкурсы, ӕмӕ-иу куы рамбылдтон, мӕн-иу диплом куы радтой, уӕд мӕм-иу хорз фӕкасти. Кӕнӕ-иу нӕ спектакльты куы хъазыдыстӕм скъолайы, уӕд-иу ӕрбацыдысты, ӕмӕ-иу директор дӕр ӕрбацыди. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц уырыссагау купаться в роли, нӕ? Мӕ мын иу хатт уыди афтӕ мӕхимӕ афтӕ фӕкастӕн, цыма мӕнӕ мӕхи найын, мӕ роль, уылӕнты афтӕ куыддӕр. Уӕд уым техникӕ нӕ уыди, фӕлӕ цӕмӕндӕр мӕм йед уыди ӕнкъарындзинад, хъуыддаг ӕвзӕр нӕу, зӕгъгӕ. Мӕ скъолайы рацӕугӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы уарзондзинад аивадмӕ театры дӕр хъазыдтӕн, театр Ромен, Мӕскуыйаг театр, куы фӕдӕн каст институт, уӕд. Стӕй дарддӕр ацыдтӕн антрепризон спектакльтӕм, куы рымбырд кӕнынц киноактерты иумӕ, ӕмӕ кинойы хъазын дарддӕр райдыдтон. Вӕййы ахӕм зындзинӕдтӕ дӕр, ахӕм зӕрдӕрыстытӕ дӕр, кӕмдӕр дӕ фӕндыдис, цӕмӕй ахъазай уыцы роль, мӕ дын ӕй нӕ радтой, ме дӕхимидӕг дӕ зӕрдӕ риссы, цӕссыгтӕ дӕр руагътай, фӕлӕ уӕддӕр нӕ хъӕр кӕныс иу цалдӕр боны, дӕхимидӕгӕй хӕссыс. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр бирӕ уыдис мӕ царды мидӕг. Ӕмӕ Фӕлӕ уыдон нӕ уӕддӕр радзырдтай та-иу Аланӕн? дыууӕ-ӕртӕ боны-иу мӕ сӕ нӕ уыдта, дыууӕ-ӕртӕ боны-иу афтӕ стӕй-иу загътон, Замир, цы кӕныс, цы? Дӕхиуыл ма уӕлӕмӕ схӕц ӕмӕ ма ахъуыды кӕн, мӕ та Аланыл ахъуыды кӕнын, ӕмӕ алцыдӕр та йӕ гаччы абадтис. Ӕмӕ та ногӕй, цыма ӕппындӕр ницы уыдис, мӕ ницӕуыл мӕт кодтон, афтӕ та йӕ мӕхи акодтон. Ома Алан дын лӕвӕрдта Алан, ныфс? Алан гыццылерынмӕ цыди театрмӕ, мемӕ кодтон. Ӕмӕ тынг бирӕ уарзта. Ӕмӕ-иу рацыбац кодта, кӕм ӕмӕ иуылдӕр ӕй бирӕ уарзтой. Ома сывӕллонӕй дӕр сценӕмӕ куыд артист, афтӕ-иу рацыд, Цӕугӕ уыйас нӕ ракодта, фӕлӕ-иу кулисӕты. Фылдӕр уым уыдис, мӕ-иу кастис. Абон аивад дӕуӕн у дӕ царды фӕрӕз. Уӕд дын спорт та цы радта, цӕуыл дӕ сахуыр кодта? Хиуыл кусын, хъуыды кӕн, дисциплинӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм ӕгъдауыл. Цыдӕр радта уӕддӕр. Хорз рӕстӕг уыди. Ӕнӕуи та коммӕгӕс сывӕллон уыд гыццылӕй. Гыццылӕй? Сывӕллон хъуамӕ тӕлфа, уӕлдайдӕр та лӕппу. Уыдис ӕм ахӕм, цы нӕ афтӕ-иу гыццыл куы фӕрӕдыдис, мӕн-иу уайдзӕф куы бакодтон, уӕд ӕм цы уыди, уый дын зӕгъдзӕн, хатыр курынӕй нӕ фӕндыди. Афтӕ ахӕм диссаг искуы федта, иу хатт афтӕ цыдӕр ми бакодта, мӕ рахатырмӕ ракур. Афтӕ йӕхи Кӕд йӕхи аххосджыныл нӕ нымадта? Нӕ куымдта хатыр курын. Зӕгъын, Алан афтӕ ма кӕ. Мӕнӕ зӕгъын, хистӕры гыццыл куы бафхӕрай, кӕнӕ зӕгъын, скъолайы дӕр нӕ, уӕд зӕгъын, дӕм уыцы тыхмӕ хъару разынӕнт, куыд нӕлгоймаг, ӕмӕ зӕгъын, хъуамӕ кӕдфӕндыр дӕ бон уа, зӕгъын, бахатыр мын кӕ, зӕгъгӕ. Ды, Алан, дӕ интервьюты арӕх фӕдзурыс, кӕй дын нӕ уыд фӕцудыны бар дӕ мадмӕ гӕсгӕ, ома зындгонд актрисӕ Ирыстоны, уӕддӕр уыцы уаргъ де уӕхсчытыл куыд сӕвӕрдтай ды? Мӕнӕн та цы у, ӕз уӕддӕр мӕхицӕн ницы ӕнхъӕлдтӕн никуы. Раст зӕгъгӕ, ну, афтӕ, афтӕ рауайы мӕ мӕ кинотӕм куы бакӕсын, куыд режиссер кӕм скодтон киноны, уӕд мӕ нӕ бауырны, ӕз дзы куыстон, уый уыцы кинойыл, уымӕн ӕмӕ мӕхицӕн уый ӕнхъӕл нӕ дӕн, раст зӕгъгӕ. Мӕ исты куы фӕкӕнын, уӕддӕр мӕхицӕн уый ӕнхъӕл нӕ вӕййын, мӕ скӕндзынӕн, фӕлӕ афтӕ фыддӕрагӕн исты скӕн, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Адӕймаг афтӕ нӕ фӕзӕгъы, мӕн рауайдзӕн, ӕз скӕндзынӕн, ӕз ӕй зонын, куыд кӕнгӕ у. Мӕнӕн та арӕх афтӕ вӕййы. Ӕз ӕй нӕ зонын, куыд кӕнгӕ у, фӕлӕ скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй рауайы. Аивадмӕ кӕд хауы, уыцы хайад уӕд. Уӕддӕр кӕд бауӕндыдтӕ дӕхиуыл тынгдӕр, дӕ хъарутыл кӕд бауӕндыдтӕ? Кӕддӕриддӕр уӕндыдтӕн, фӕлӕ сахат кинойы куы ахъазыдтӕн, уый мӕ бӕллиц уыди кинойы ахъазын. Мӕм ӕнӕнхъӕлӕджы рауади. Горький номыл киностудийы ме мбӕлттимӕ ацыдтӕн ӕмӕ фӕцӕйуадтӕн. Мӕ иу дуарӕй иу лӕг ракасти. Мӕ фӕстӕмӕ дуар ахгӕдтам, та фегом кодта дӕр афтӕ. Я его нашел. Мальчик, иди сюда. Ну, кино, кино тут фӕдзурынц, нӕ зындгонд артист, афтӕ рауади. Мӕ уыди ӕрыгон режиссер Нурбек Иген, мӕнӕ гыццыл хистӕр, иу-дӕс азы, фӕлӕ мадам раст амардам. Мидӕмӕ бацыдтӕн, мадам, бакӕсут та мӕ, мӕн дам ӕй ссардтон. Мӕ къӕбӕлдзыг ӕмӕ гыццыл ӕнӕдаст. Мӕ бакастам ма исты монолог. Мӕн Фатимӕйы бакаста монолог, Джамбулаты монолог. Мӕ цӕуындӕр сӕ тынг фӕцыди. Бадзырдтой пробӕтӕм, кинопробӕтӕм. Мӕ уыдысты ма дыууӕ актеры, иу ме мзӕххон, иннӕ та Хъӕрӕсӕй. Дыууӕ дӕр мӕскуыйаг студенттӕ. Мӕ скодтам пробӕтӕ, мӕ сфӕуӕлахиз дӕн, куыд разынди, афтӕ. Мудастӕн фыццаг хатт кинойы хъазынмӕ. Дзӕбӕх рӕстӕг уыди. Тынг бирӕ хъӕлдзӕг бонтӕ дзы арвыстон. Мӕ ӕмкурсонтӕ ахуыр кодтой. Ӕз та кинойы хъазыдтӕн, мӕхицӕн рӕсугъд цардтӕн, афтӕ куыддӕр гостиницӕйы мӕ раластой. Диссаг, мӕн та афтиддӕр йеддӕмӕ ма ацӕуон ахуырмӕ. Мад мын писмотӕ афтӕ фыста, ӕнӕмӕнгӕй ацу ахуырмӕ, ма цы ныууадз. Ӕмӕ рӕстӕг цыдис, рӕстӕг цыдис мӕ мӕнӕ театры афтӕ куы бауарзта, ӕмӕ цы професси равзара, зӕгъгӕ, ӕмӕ театральныймӕ цӕуын, зӕгъгӕ, уӕд мӕ иуӕй бафӕндыдис, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ мын уыдаид ӕмбал. Уымӕн ӕмӕ мӕ мад тынг ӕмбӕрста, мӕ мад мын цӕрӕнбонты ӕххуыс кодта Аланимӕ дӕр, цӕмӕй театры мӕ куыст размӕ цӕуа, цӕмӕй спектакльтӕ кӕдфӕндӕр гъазон. Ӕмӕ иу спектакль дӕр, мӕ фыццаг спектакльтӕ куы уыдысты, уӕд-иу ӕнӕхъӕн скъола дӕр рацыдысты зилгӕ автобусы дзагӕй ӕмӕ кастысты спектакльтӕм. Уый мын лӕвӕрдта стыр ныфс, стӕй мӕ фӕндыдис, цӕмӕй царды мидӕг мыййаг зӕгъын, мӕ мад куы нал уа, уӕд мын чи уыдзӕни мӕ фарсмӕ ныфс. Ӕмӕ Аланы куы бафӕндыдис артист, мӕ фӕнды, зӕгъгӕ, уӕд загътон, цы хорз зӕгъын у. Кӕй мӕ зӕгъын аныхас кӕнон, уый мын куы уа, ӕмӕ куы фӕтыхсон, уӕддӕр мын мӕн зындзинад уыйӕдтӕмӕ ничи бамбардзӕнис. Мӕ афтӕ кӕрӕдзийӕн цӕрӕнбонты мӕн абон онг стӕм ныфс. Кӕд аивад бауарзтон, уӕд мӕ мад фӕрсы. Мӕ мад актрисӕ куы нӕ уыдаид, уӕд сӕм хъуыды дӕр нӕ кодтаин, цӕмӕй актер суон. Уыдзӕн афтӕ ахъуыды кодтай, ӕмӕ нӕ уыцы кинойы тыххӕй нӕ загътон, Титаник тыххӕй. Цы дзӕбӕх хъазынц, зӕгъгӕ, фӕлӕ хъуыды дӕр нӕ кодтаин, актер суон, зӕгъгӕ. Афтӕ уый та Гуцлермӕ кастӕн, хъуыды кодтон. Фӕндыди мӕ-иу. Мӕ бӕллиц уыди сценӕмӕ рацӕуын, ахъазын исты роль. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй мӕ мад нырма бирӕ рольтӕ ахъаза, уымӕн ӕмӕ ӕз афтӕ кастӕн, мӕ театралон актрисӕ ӕмӕ актеры цард тынг зын у. Уыдон дӕр уыди дыууӕ-ӕртӕ азы куы нӕ фӕхъазынц, кӕнӕ иу роль хъазынц 10 азы ӕмӕ сын дӕр ницы дӕттынц. Ӕмӕ стӕй афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ нӕ цӕуы хъазын, уымӕ та цӕуы хъазын. Хъазын цӕуы алкӕмӕ дӕр. Фӕлӕ рольтӕ Нау да арсмӕ хъӕбысӕй хӕцын нӕ цӕуы, актермӕ та хъазын цӕуы кӕддӕриддӕр. Замирӕ, ӕртӕ раздӕхӕм ногӕй дӕ ӕрыгон бонтӕм. Ды Мӕскуыйы куы ахуыр кодтай, уӕд иу хъуыддаг у дӕ мады базары бын уыдтӕ, нӕ йӕ зӕгъыс, сластай скъоладзауты дӕр-иу сласта, ныфс дын лӕвӕрдта. Иннӕ хъуыддаг та ӕрыгон чызгмӕ балӕууыдис стыр сахары, ӕвӕццӕгӕн дын зындӕр уыдаид. Нӕхи сахар дӕр мӕм стыр куы касти, куы ссыдтӕн зилгӕ, уӕд никуы уыдтӕн горӕты. Иу афӕдз куы бакуыстон театры, ӕмӕ уӕд Мӕскуымӕ куы ацыдтӕн ахуырмӕ, уӕд мӕм уый та бынтон стырдӕр сахар, уым метро дӕр, нӕ ӕмдзӕрӕн, уыйас ӕмбӕлттӕ ӕхсӕзмӕ ссӕдзӕй ацыдыстӕм ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ куы ныццыдыстӕм, уӕд нӕм зӕрӕммӕ куы бакодтой ӕд чумӕдантӕ, ӕд сумкӕтӕ, мӕ куы бахызтыстӕм, уӕд дын алкӕйы къомнӕты дӕр уыдис фыст, чи кӕимӕ цӕрдзӕнис, уый. Ӕз дӕр бацыдтӕн мӕ кӕсын, мӕ рацыбац кӕнын мӕ дзы никуы уынын мӕ ном ӕмӕ мӕ мыггаг. Стӕй дын кӕсын уыдон лӕппутӕ Кцоев Михаил, Албегов Олег и Меликов Замир. Ӕз дӕр уайтагъддӕр бамондтӕн, вӕццӕн зӕгъын, цӕгдӕр лӕппуимӕ лӕппутимӕ цӕрдзынӕн. Ӕмӕ скуыдтон. Ӕмӕ мӕм иуылдӕр бацӕуыл кӕуыстам Замирӕ. Мӕ зӕгъын, ма мӕнӕ кӕсут, Меликов Замир. Ӕмӕ та дын кӕсын нымайынц нӕмттӕ, нӕ? Мӕ та дын Меликов Замир. Мӕ фӕгӕпп ластон, мӕ зӕгъын, я не мальчик, а девочка. Дӕумӕ, Алан, тырнындзинад кӕй уыдис дӕ сабибонтӕй, ууыл дзурӕг у фынддӕсаздзыдӕй кӕй ацыдтӕ стыр горӕтмӕ иунӕгӕй ахуыр кӕнынмӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, тырнындзинадӕй уӕлдай ма цы хъӕуы, цӕмӕй сгуыхтдзинӕдтӕ фта адӕймаджы къухы? Уыцӕн зондзинӕдтӕ. Бирӕ чингуытӕ бакастӕн актеры техникӕйы тыххӕй, нӕ? Фӕлӕ стӕй мӕн кинойы никуы бахъуыдысты уыдон. Уымӕн ӕз афтӕ, ӕз афтӕ бамбӕрстон мӕ кинойы цӕмӕй ахъазай, уый тыххӕй цыппар азы хъуамӕ ма ахуыр кӕнай, уый фӕстӕ 10 азы хъуамӕ театры ма кусай. Ӕндӕр дзы ӕгъдау дзы хъӕуы, ӕцӕгӕн, аивады ӕгъдау. Аха. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уай роль цы хуызӕн у, нӕ, фыст. Мӕ цӕмӕй режиссер фена ахӕмӕй, ахӕм, цӕмӕй дӕ бон уа сын зӕгъынц, уый кӕнын. Алцыдӕр ис режиссеры къухы. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бамбӕрстон, стӕй ма дын афтӕ дӕ цардвӕндагмӕ куы акӕсай, дӕ интервьютӕм куы байхъусай, уӕд ис зӕгъӕн мӕ уыйбӕрц дӕхиуыл дӕр кусын нӕ хъӕуы, ӕрмӕст дӕм цард йӕхӕдӕг йӕ мидбылты куы худа, мӕнӕ уырыссагау везучий дӕ, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъынц, уый фаг у, нӕ? Ӕз мӕхиуыл бирӕ фӕкусын. Алы бон дӕр ис мӕм чингуытӕ, алы бон дӕр фӕкусын мӕ дзырдыл, назовем это сценическая речь, нӕ? Кӕннод зӕгъдӕн ахӕм студент ахуыргӕнджытӕй кӕмӕй загътой, эта проблема неискоренима. Мӕ кусын алы бон дӕр. Дарддӕр хъуамӕ исты кӕнай. Ирабон куыд актер куы нӕ хъазон, уӕд ӕндӕр куыстыл хӕст хъуамӕ уон. Афтӕ ну аивады мидӕг. Кӕннод мын куы рӕмбырд уа, уӕд афтӕ фӕхъуыды кӕнон, мӕ зӕрдӕ аскъуындзӕн, зӕгъгӕ, уӕд цы кӕнон. Уӕд фыссын райдайын, вӕййы мӕм хъуыдытӕ. Кӕнӕ кинойыл бацархайын, зӕгъгӕ. Иу хатт мӕм ахӕм рӕстӕг уыди, мӕ кинойы хъазыдтӕн Мурад Алиевмӕ, ахӕм кино уыди «Пустыня» хуынди, мӕ Хъырымы истам. Мордгӕй куы рцыдтӕн, ӕртӕмӕй ӕз куыстаин, зӕгъгӕ. Афтӕ ахъуыды кодтон, зӕгъгӕ, кинофестиваль куы скӕнин. Мадам, ницы хуыз дын рауайдзӕн, сам хин рафӕхъуыды кодтон. Мӕ нӕ зыдтон, куыд кӕнгӕ уый. Мӕ гильдия кинорежиссеровмӕ. Мӕ зӕн, сымах цалдӕр кинофестиваль ис, мӕ зӕн, ну, призтӕ дӕр радтат. Куыд зоныс кӕнон кинофестиваль? Мадам цӕгӕй фӕнды, мадам зын тынг зын уыдзӕн, бахъуыды дам ӕй кӕн. Мӕ зӕрдӕ ницӕмӕй тӕрсын нӕ зоныс. Ӕмӕ дам уадз мӕ скӕна, киноты дам нӕ систа. Мӕ райдыдтам уӕд кӕнын, мӕ уӕд хъуыддаг рӕзти, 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 ӕмӕ дзы ном сырӕзти. Мӕ хуынди Кинобарс. Кинобарс, зӕгъгӕ. Хъуыды ма кӕныс? Нудӕсӕм азы ацыди, о. Стӕй нӕ ковид бахъыгдардта иннӕ хатт. Ацы аз дӕр кӕнынмӕ хъавӕм, ӕмӕ йӕ нӕма зон, куыд уыдзӕн хъуыддаг, уавӕртӕ куыд уыдзысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйы ахӕм фӕндтӕ ис. Дӕ ныййарӕг, ӕвӕццӕгӕн, уӕд ӕдыхст нӕ уыдис ӕмӕ дӕ сывӕллоны ауадз стыр горӕтмӕ куыддӕр Тыхстысты, фӕлӕ мыл ӕууӕндыдысты. Ды куы ахуыр кодтай, уыди советон рӕстӕг ӕндӕрхуызон. Алан ахуыр кодта фӕстӕдӕр, ам фылдӕр хъуамӕ адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр амалджын уыдаид, ахӕм рӕстӕг уыдис. 4 азы нӕ ӕз Аланмӕ цыдтӕн Мӕскуымӕ. Уымӕн мӕ мад дӕр фӕцудыдта ӕмӕ кусгӕ дӕр кодтон, театр дӕр мын бирӕ куыст уыдис. Стӕй, куыд ӕй зӕгъон, ӕрмӕст театр нӕ, фӕлӕ ма скъолайы дӕр тынг рагӕй кусын. О, ӕмӕ мӕ бон нӕ уыдис. Ӕрмӕстдӕр ын фӕдзӕхстон, Алан, ма мӕ фӕхудинаг кӕ, Алан, ой курӕг дӕ дӕн, дӕ фыды сӕр дӕр, дӕ мады сӕр дӕр ма фӕчъизи кӕ, ӕмӕ дӕ ахуыр дзӕбӕхӕй куыд фӕуай, мӕ дӕ диплом дӕр куыд райсай, ой мӕнӕн уыдзӕни стыр амонд, стыр кад, афтӕ йӕ фӕдзӕхстон. Уӕддӕр, Алан, дӕ абон дӕхи фылдӕр фӕлварыс куыд продюсер, куыд режиссер, нӕ? Ам ахӕм фарсти фаг фӕхъазыдтӕ сценӕйӕ цӕмӕ дӕхи иуварс? Иуварс нӕ кӕн. Афтӕ рауади Мӕскуы иунӕгӕй цардтӕн ӕмӕ театры куы хъазыдтӕн, ам ӕргомӕй нӕ дзурӕм, цы дзы ис ӕвзӕрӕй. Гыццыл мызд нын уыди, тынг гыццыл мызд. Мӕскуыйаг театрмӕ гӕсгӕ нӕ, Мӕскуыйы цард та ӕндӕрхуызон уыди. Мэр мӕ хӕдзары мӕ фатерӕн цас фыстон, уымӕй мӕ мызд уыди ну, 20%. Ӕндӕр нӕ уыди. Мӕ дарддӕр та хъуыди киноты хъазын, цӕмӕй цӕрай. Кинотӕ мӕ нал уагътой, уымӕн ӕмӕ алы бон дӕр къуырисӕрӕй фӕстӕмӕ уыдтӕн театры. Райсомӕй дӕр мӕ изӕрӕй дӕр. Куыддӕр быхстӕн, быхстӕн, мӕ мад дзырдта, ма йын ныууадз, ма йын ныууадз, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр дарддӕр цӕрын хъуыди, мӕм тынг бирӕ кинопробӕтӕ уыди, уӕд мӕ никӕдӕм уагътой ӕппындӕр. Мӕн та мӕ кар ахӕм уыди, мӕ ахӕм фӕсивӕд бирӕ фӕхъӕуы хъазынмӕ. Мӕ нӕ цыдтӕн, нӕ цыдтӕн, нӕ цыдтӕн, мӕ стӕй стыхстӕн. Уӕддӕр мӕ зӕрдӕ киномӕ хастон ӕмӕ зӕн. Хӕстӕгдӕр куы бацӕуин уырдӕм. Мо театры ацыдтӕн ӕмӕ цалдӕр спектаклы райстон, трапезон спектакльтӕ. Мӕ дарддӕр афтӕ ацыди. Уый фӕстӕ, ну, продюсер та куыд, мӕн бафӕндыди мӕхи афӕлварын режиссурӕй. Мӕ куыд афӕлвӕрдтаин? Кӕй хъуамӕ бауырна, что мӕм исты курдиат ис, кӕнӕ мын рауайдзӕн, чи мын хъуамӕ радта йе хцатӕ. Мод бахаудтӕн высшие курсы режиссеров и сценаристов Алла Суриковайы курсмӕ. Ӕнӕ экзаментӕй мӕ райста. Мемӕ ныхас кодтой, ӕмӕ дам ӕз лӕппуимӕ хицӕн исын. Не знаю, хъӕуы экзаментӕ это нӕ хъӕуы, ӕмӕ зырхцатӕ мӕм уыди. Мӕ афтӕ ахъуыды кодтон. Ӕз ам уӕддӕр свет, звук, камера, алцыдӕр, нӕ телевидение нӕ кус, дӕ зоныс хорзмӕ. Алцыдӕр хъуыди исын арендӕй, уӕддӕр. Мӕ фӕхъуыды кодтон, мӕ зӕгъ, Хуыцау фаг ис, мӕ хӕлӕгзӕм куы сисын кино. Мӕ ӕмбырд кодтон лӕппутӕ, мӕ систам кино «Воскресенье». Мӕхӕдӕг куыд сценарист рауадтӕн, куыд режиссер, мӕ куыд продюсер, ӕвӕццӕгӕн. Продюсеры тыххӕй загътай, ӕмӕ дын ӕмбарын кӕн, цӕмӕн. Кӕнӕ фӕндгӕ дӕр нӕ кодтаид, уымӕн уый тынг зын куыст у. Уымӕн ды цӕуыс се ппӕты разӕй ӕмӕ кӕмдӕр ӕхца курыс, агурыс, кӕмдӕр фӕрӕзтӕ агурыс, кӕмдӕр адӕмимӕ ныхас кӕныс. Мӕ уый тынг зын куыст нӕ, мӕ бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ставддӕр фылдӕр аивады адӕймаг дӕн. Мӕнӕн йӕ дыккаг къӕпхӕн фылдӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ режиссер куыстмӕ куы бацӕуы, уӕд. Йе ртыккаг киноимӕ дӕр афтӕ уыди, ме ртыккаг киноимӕ дӕр. Алан ӕрыгонӕй дӕр, ома хӕдзармӕ куы уыдис, нӕ, уӕд-иу ахӕм митӕ кодта. Ӕриустӕм мартъи куы уыдис, нӕ, уӕд-иу мын афтӕ, мама, ма сыст, ма сыст. Мӕ-иу ӕфснайдта. Стӕй суди хӕдзар мидӕг нӕ хъайла акодта, мӕ уый алыхуызон рӕсугъд афӕлыста хъонхорайӕ, зӕгъай, пъамидор цыдӕртӕ йыл-иу акодта, мӕ ахӕм рӕсугъд дидинӕджы хуызӕн-иу акодта, мӕ уый мӕ хуыссӕнмӕ бахаста. Мӕ, дам, стӕм мартъи хорзӕхтӕ уӕнт. Стӕй ма-иу кӕцӕйдӕр сынтӕджы бынӕй цыма фелвӕста иу розӕ, ӕмӕ уый дӕр мын радта. Мӕ адӕймагӕн ӕхсызгон куы нӕ уыди, ахӕм цыдӕр ӕм ис йӕ уды мидӕг, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ рбалӕудзӕнис, куыннӕ зӕгъон. Нафимӕ Нафигӕй чи стӕм премьерӕ уыдис. Ӕмӕ Алан нӕ уый ссӕуинаг уыдис, йӕ сесси радта, ӕртыккӕгӕм курс уыдис. Ӕмӕ ахъазыдис Тайный знак, зӕгъгӕ, уыцы сериты тынг хорз кино уыдис. Ахуыры рӕстӕг уӕддӕр амал кодта. Ӕртыккӕгӕм курсы дын бабар кодтой уыцы кино. Ӕмӕ кӕд ссыдаид, уый нӕ зыдтон. Ссӕуын, зӕгъгӕ, загъта. Ӕмӕ иу бон куы уыди, уӕд спектакль ахъазыдтӕн. Куыддӕр спектаклы фӕстӕ гримерныймӕ ӕрбахызтӕн, афтӕ дын мӕм хъӕр кӕнынц. Замирӕ, хӕрзӕггурӕггаг, хӕрзӕг рудзынгӕй уӕлӕмӕ цыппӕрӕм этажмӕ. Ӕз гримерныйы ӕрбадтӕн, мӕ мӕхимӕ ӕрхъуыды кӕнын, Жанжер цавӕр хӕрзӕггурӕггаг хъуамӕ уа? Зара мӕм хъӕр кодта, Елойты Зара. Мӕ дын уалмӕ дуар бахуыстой, гримерный дуар, мӕ дын Алан куы рбахизид. Ахӕм дидинджыты бастимӕ ӕз мӕ цард-цӕрӕнбонты фыццаг хатт федтон ахӕм рӕсугъд дидинджыты баст. Алыхуызон дидинджытӕ дзы ӕмӕ се хсӕн лӕууыдис Майрӕмы карк. Къопп Майрӕмы каркимӕ, Божья коровка. Мӕ цин мын куы нӕ стад, ахӕм цин бакодтон, мӕ фӕгӕпп ластон, мӕ хъӕбысы ныккодтон. Ӕмӕ дын афтӕ байгом дам ма кӕн мӕнӕ ацы къопп. Мӕ байгом кодтон ӕмӕ дам дын мӕнӕ мӕ кинойы мӕ фыццаг мыздӕй дам дын дӕ къухыл дарӕн браслет, рӕхыс, рӕхыс. Ды дӕ мадӕн дӕ иунӕг хъӕбул нӕ, Куыд загътам, афтӕмӕй уый дыл уӕлдай уаргъ ӕвӕрдта, зӕгъ-ма, фыццаг хатт дӕ кӕд фӕндыдис ӕй цӕмӕйдӕр бахъахъхъӕнын, стӕй йын-иу ныфсытӕ цӕмӕй авӕрдтай ды? Еу хӕссӕг куы фӕзӕгъын, исты уыдзӕн, ма ма тыхс. Нӕ уарзы? Нӕ уарзы. Цы уыдзӕн, цы уыдзӕн, зӕгъгӕ, афтӕ кӕны. Радзур мӕм нӕ, цы уыдзӕн, дӕуӕн хъуамӕ уа пълан 5 азмӕ. Ме фӕстаг хатт афтӕ царпонты зӕгъын, ковид вӕййы, хӕст вӕййы, царпонты ма зӕгъын, адӕймагмӕ зӕгъын, ис план 2 къуыримӕ, 3 къуыримӕ, куыддӕр зӕгъын, дарддӕр та зӕгъын, исты уыдзӕн, уӕддӕр та исты уыдзӕн, зӕгъгӕ, афтӕ бакӕны. Уымӕй дарддӕр, ома, нӕй пълӕнттӕ кӕнын? Мӕ иу хатт куы байхъуыстон, 5 азмӕ план сӕвӕрдтон, мӕ уыцы план сӕххӕст кодтам. Мӕхицӕй уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, афтӕ рауайдзӕн. Ӕмӕ зӕгъын, план сӕвӕрон, ахъазон режиссерӕй кӕнӕ продюсерӕй, кӕнӕ фыссӕгӕй. Уый цӕгӕй нӕ кодтон алцыдӕр. Просто афтӕ рауади. Ӕнӕнхъӕлӕджы. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, Алан, нӕ дӕ хъуыдытӕ куы сыпълан кӕнай, уӕд ӕнӕмӕнг сӕххӕст уыдзысты, зӕгъгӕ, сымахӕн уый бантысти, дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕмӕй уыцы 5 азы мидӕг, нӕ? Абон та цард куыд аивта, зӕгъ-ма, чи уӕ кӕй ныфс у? Ды дӕ мады ныфс ӕви дӕ мад дӕ ныфс у? Мӕ мад мӕ ныфс у кӕддӕриддӕр мӕнӕн. Мӕ афтӕ кӕсы. Мӕнмӕ уымӕй хӕстӕгдӕр адӕймаг мын ничи, ӕвӕццӕгӕн. Тынг зын професси. Мӕнӕ мӕ мад куы нӕ уыдаид, мӕ исты ныфс ныхӕстӕй куы нӕ кодтаид, уӕд асастай мӕ ныууагътаин. Мӕнмӕ ницы скодтаин ӕппындӕр. Афтӕ куыддӕр уӕддӕр дзырдта, дӕ бон у, дӕ бон у, дӕ бон у, зӕгъгӕ, мӕ мӕхимӕ куыддӕр мӕ бон у, мӕ фӕцӕйцыдтӕн кӕдӕмдӕр. Сылгоймагы амондӕй мӕ гӕсгӕ амондджын дӕ, уый мӕ фӕнды зӕгъын, фӕлӕ цы мӕ фӕнды базон. Ды дӕ бӕллиц сыххӕст кодтай, фӕндыдис дӕ актер суӕвын, бацыдтӕ театрмӕ, дӕ мад дӕ бамбӕрста, кӕд ӕй фӕндыдис цӕмӕндӕр дӕсныйад райсай, уӕддӕр дӕ ныхмӕ нӕ цыдысты дӕ ныййарджытӕ, уымӕй дӕр уый дӕр хорз у. Дыккаг стъалытимӕ фембӕлдтӕ мӕ дыл баууӕндыдысты, арвыстой дӕ Мӕскуымӕ, фӕлӕ ма Ирыстоны цӕргӕйӕ алы чызгыл вӕййы иу хӕсӕвӕрд. Хъуамӕ ӕнӕмӕнг ссара йӕ бинонты, ӕмӕ актрисӕйӕн та, ӕвӕццӕгӕн, уый зын вӕййы, цӕмӕй театр дӕр уа, стӕй куыд ног чындз, чындзы митӕ дӕр кӕна. Дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, ис ам цавӕрдӕр сусӕгдзинад. Куыд фӕзӕгъынц, раздӕр тынг диссаджы рӕсугъдӕй райдта нӕ цард. Кӕрӕдзийӕн аргъ кодтам. Уӕвгӕ мӕн фӕстӕдӕр фендзысты нӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕ къамтӕ, ахӕм чызгы хъуамӕ куыннӕ бауарзтаид. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, уый дӕр спектакльмӕ ӕрбацыдис. Афтӕ базонгӕ стут? Мӕскуыйы ахуыр кодта. Мӕскуыйы ахуыр кодта, стӕй Гуыбиаты Хъазбегӕн хӕстӕг ӕййӕфта. Мӕ-иу нӕм аргъ цыди ӕмдзӕрӕнмӕ. Ӕмӕ афтӕ, мӕнӕ куыд ӕмбӕлттӕ, нӕ? Мӕ та, о, мӕнӕ ма Тимуры федтон, зӕгъгӕ, хъӕлдзӕг ныхӕстӕ кодтам. Стӕй уӕд каст фестӕм, мах каст фестӕм, уый дӕр каст фӕци, уый ахуыр кодта бынтон ӕндӕр институты мимо хуынди. Ӕмӕ афтӕ рауади, хабармӕ куы ссыдыстӕм, уӕд ӕз ахъазыдтӕн хъӕддаг чызг. Мӕ хъӕддаг чызг Кочаты Исахъы фыст пьесӕ Данӕйы фӕлгонц. Ӕмӕ цӕмӕдӕр уыцы спектакль нӕргӕ, нӕргӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстон дӕр тынг хорз ацыдис. Адӕмӕй ӕвдгай-стгай хӕттытӕ уыдтой, цӕмӕдӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Ӕмӕ дын дуармӕ лӕууӕм, кӕдӕмдӕр цыдыстӕм, хъӕумӕ кӕдӕмдӕр ластам. Мӕнӕ кӕсынмӕ Тимуры руай. Тимур руай, мӕ куы федта, бирӕ нӕ федтам кӕрӕдзи. Иу дыууӕ азы ӕвӕццӕгӕн фестӕм каст уӕдермӕ. Мӕ нын цинтӕ кодтам кӕрӕдзи. Йӕ къух уыдис фӕткъуы, цъӕх фӕткъуытӕ, ахӕм фӕткъуытӕ, фӕткъуытӕ мын авӕрдта, ӕмӕ дам, кӕдӕм цӕут? Мӕ зӕгъын, афтӕ мӕ афтӕ рдӕм цӕуӕм. Кӕд дӕ фӕнда, уӕд зӕгъын, искуы ӕрбацу мӕнӕ спектакльмӕ, зӕгъгӕ. Куыд хион афтӕ кӕдӕм цӕуыс? О, мӕнӕ куыд ӕмбал, хион. Дам, мӕнӕ гымытымӕ цӕуын каратэ уӕд каратэ тӕккӕ кадджын бынаты уыдис ӕмӕ Саурон, Саурон ӕм ис чемпион Осетии, о, чемпион Осетии уыдис. Ӕмбарынӕй ныр уӕд Алан йӕ зӕрдӕ дыууӕрдӕм цӕмӕ уыди спортмӕ актеры дӕсныйады хсӕн уый. О, ӕмӕ уый фӕстӕ дын Иу бон куы уыдис спектаклы хъаздыстӕм ам ирон театры. Мӕ дын мын чидӕр афтӕ зӕгъы, дыл дам дӕм Тимур ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕмӕ спектакль фӕстӕ рацӕуын, ӕмӕ мӕм диссаг фӕкасти, кӕцы Тимур, немӕ ма Тимур, зӕгъгӕ, ахуыр кодта Цыкъойы. Ӕмӕ зӕгъын, кӕд уый у. Ауыл ӕппындӕр хъуыды дӕр нӕ кодтон. Фӕлӕ дын кӕсынмӕ дын Дыгъуызты Тимур. Ӕмӕ а мӕ зӕрдӕмӕ дам тынг фӕцыдис, зӕгъгӕ, загъта спектакль, куыд ӕй хъазыдтӕ ӕмӕ ды йӕ куыд ахъазыдтӕ, уый мын цас диссаджы ныхӕстӕ фӕкодта. Дзырдта мӕ дзырдта, дзырдта мӕ дзырдта, нал фсӕстис, куыд хорз ацыди спектакль, мӕ дзы куыд хорз хъазыдтӕн. Йӕ зӕрдӕйы бынат ссардтай. Афтӕ цалдӕр, афтӕ цалдӕр хатты Мӕ зын уыдис актеры дӕсныйад ӕххӕст кӕнын, стӕй ма бинонты мидӕг чындзы ном хӕссын. Ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕхи мидӕг цӕттӕ уыдтӕн, куыд сылгоймаг, куыд чызг. Фӕндыди мӕ искӕмӕн балӕггад кӕн. Цӕмӕдӕр мӕ фӕндыди хӕринаг кӕнын, истытӕ кусын, циндзинад хӕссын. Уыдон мӕ зӕрдӕйы уыдысты. Алцыдӕр кодтон, фӕлӕ цард, ӕвӕццӕгӕн, мӕн диссаг у. Уалмалан дӕр райгуырдис, ӕмӕ гыццыл рӕстӕг рацыдис, ӕмӕ афтӕ дарддӕр цы зӕгъон, дарддӕр мӕнӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзы ды разы уыдзынӕ уый тыххӕй, ӕмӕ кӕй дын ис абон Алан? Алан мӕнӕн у мӕ цин, Алан у мӕнӕн мӕ цард, зӕгъӕн ис, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ бирӕ зындзинӕдтӕ, бирӕ зын хабӕрттӕ уыдис. Ӕмӕ-иу загътон, куыд хъуамӕ уа Замирӕ? Мӕн дын диссаджы дзӕбӕх лӕппу куы и, уый фӕндагыл сӕвӕрын хъӕуы, уый размӕ акӕнын хъӕуы. Ӕмӕ стӕй иугӕр афтӕ рауадис дӕ цард, уӕд ды хъуамӕ аивады, аивады исты бӕрзӕндтӕм схизай. Кӕд ӕз мӕхи стъал дӕр нӕ хонын, мӕхи бынтон курдиатджын дӕр нӕ хонын, стӕй никуы, мӕнӕ мӕ адӕм цы зӕгъой, кӕд мӕ адӕм зӕгъой, курдиатджын дӕ, адӕм кӕд бацин кодтой, куыд хорз спектаклы нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ ӕмӕ тынг хорз фӕлгонц скодтай, зӕгъгӕ. Ӕндӕр ӕз афтӕ никуы загътон, мӕнӕ стъал дӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй иугӕр аивады баззадтӕн ӕмӕ аивады мӕ фыртимӕ, уӕд хъуамӕ бӕрзӕндтӕм схизон. Бӕргӕ мӕ фӕндыдис царды мидӕг дӕр афтӕ куы уыдаин ӕмӕ ма сценӕйы дӕр. Фӕлӕ иугӕр нӕ рауадис, уӕд мӕхи бынтон заууатӕй куыд ныууагътай. Иунӕг кӕй уыдтӕ, Алан, уымӕ гӕсгӕ дӕ, ӕвӕццӕгӕн, арӕх йемӕ ракӕ-бакӕ кодта, нӕ дӕхӕдӕг дӕр? Мах тынг лымӕн стӕм йемӕ. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай. Ракӕн-бакӕн тыххӕй дӕр нӕ бахатыр кӕн, фӕлӕ нӕхимӕ куыд ныхӕстӕ кодтам, кӕмдӕр-иу фӕхыл стӕм, кӕмдӕр-иу Фидауынмӕ-иу фыццаг чи рбацыд? Ну, ӕвӕццӕгӕн, ӕз уымӕн ӕмӕ кӕстӕр дӕн. Фӕлӕ ӕз дӕр фыд-зонд уыдтӕн ӕмӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастӕн, йӕхӕдӕг хатыр кӕд ракурдзӕн, аххостӕй мӕ аххосджын та-иу зыдтӕн. Дӕхӕдӕг та хатыр ракурыс? Мӕ мадӕй? Цӕй тыххӕй ракурон, уый куы уа, уӕд цӕуыннӕ? Куы-иу фӕрӕдыдтӕ, уӕд ӕм-иу бацыдтӕ? Адӕймаг хистӕр куы вӕййы, уӕд йӕ бон ӕнцондӕр у хатыр ракурын йӕ ныййарӕгӕй. Саби та уӕддӕр фыд-зонд нӕ вӕййы ӕмӕ йӕм хъыг кӕсы, куыд уый, куыд уый зоныс, уыцы рӕстӕг ӕз ӕй хъуыды кӕн, уырыссагау ӕй зӕгъон, бахатыр кӕн, в этот период зарождается гордыня в человеке уже, самовлюбленность. Ӕмӕ-иу хатыр нӕ ракуырдтай? Ракуырдтон уӕддӕр. Дӕ сабибонтӕ-иу арӕхдӕр ӕрвыстай ирон театры, дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕмӕй. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕ мады сурӕттӕ иууылдӕр тынг хорз зоныс. Кӕцы дын дзы у уарзондӕр? Се ппӕтӕй уарзондӕр. Бирӕ спектакльтӕ федтон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы цыди, куы йӕ хъазыди, уӕд Жаличница уыди ахӕм спектакль. Ахӕм худӕгӕй хъазыди, зӕй банымадтон, зӕм кастӕн 48 азы ӕнхъӕлдӕн. Уымӕй фылдӕр никӕцы спектакль цыди мӕ зӕрдӕмӕ кӕм хъазы. Мӕ иумӕ хъыг скасти мӕ мады мад Муслимӕт рухсагонд ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ хъӕу куыд фӕцӕрынц, мӕ мады мад, мӕ мады фыд ахуыргӕнджытӕ, ӕфсӕнфӕндаг дӕр куыста мӕ мады фыд. Уым мызд истой, скъолаты, стӕй ма хъӕуон хӕдзарад, алцыдӕр ахӕм. Ну, хъӕу куыд цардысты раздӕр, дзӕбӕх. Мӕ иуӕй куы загъта, афтӕ йӕ ролы мидӕг Мӕ дам, мӕ мадмӕ цӕй хца ис, мӕ куы скуыдта, уӕд мӕм ахӕм хъыг касти. Стӕй мӕхӕдӕг куы федтон уыцы хцатӕ, уӕд цӕмӕ сты хца зӕгъ. Сӕ пенситӕ нӕ нымадтой, мӕнӕ ницы ӕмбӕхстой. Мӕ дӕр хъуыды кодтон. Стӕй мӕ зӕрдӕмӕ цыди Ирмӕ тыххӕй куы нӕ зӕгъон, фӕлӕ Бибойы тыххӕй. Уататы уый куы ныккуыдта, Эдипы куы хъазыди, мӕ иу цӕсты куы скъахта, мӕ куы куыдта, мӕ уыцы сау тушь афтӕ куы калди. Уӕд хатт ӕз дӕр бадтӕн, уӕд ӕз дӕр богъ-богъ кодтон сабыргай. Тынг цыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ зындгонд режиссер Римас Туминец хъуыди актер уыцы рольмӕ. Актертӕй чидӕр цӕуынмӕ хъавыди театрӕй. Мӕ театралон агент ӕрбадзырдта ӕмӕ, дам, рагӕй, дам, нал дзырдтон, фӕлӕ, дам, цом, дам, цыдӕр, дам, ссардтон. Мӕ, дам, иди монолог бацӕттӕ кӕн, дам, ӕй зонын, зоныс ӕй, уый, зӕгъгӕ, мӕм бакодта. Мӕ зӕронд ныббогъ-богътӕ кодтон. Вахтанговы театр базмӕлын кодтон. Нӕ зонын, куыд рауади, фӕлӕ уый фӕстӕ Арбаты лӕудтӕн ӕмӕ Римас Туминас фӕцӕйуади. Мӕ зӕн афтӕ «Здрасте». Потом автор лодью афтӕ «Привет, Эдип». Мӕ дарддӕр фӕуай. Ну, бахъуыды мӕ кодта, цӕуӕндӕр афтӕ. Дӕ фӕлгонц. Зӕгъ-ма, Алан, нӕ цӕй ратыхстӕ? Театрӕй, фӕскулисӕтӕй, монологтӕй, актертӕй, нӕ сӕ ратыхстӕ? Ирон театры? О, ды уӕддӕр сывӕллон уыдтӕ саби. Тынг семӕ. Мӕн къафеттӕ ӕвӕрдтой, иуылдӕр мӕ бирӕ уарзтой, рауай-бауай кодтон, алы къуым дӕр дзы зыдтон, алы адӕймаджы дӕр зыдтон. Тынг, тынг, тынг бирӕ мӕ уарзтой ирон театры актертӕ дӕр, мӕ кусджытӕ дӕр. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ каст, цыма мӕн иннӕ сывӕллӕттӕй хъулон уарзт кодтой. Стӕй мын иу къард никуы уыд, иунӕгӕй куы уыдтӕн. Ӕз уарзын иунӕгӕй куы вӕййын, уӕд. Уарзыс? Уарзын, ой, бынтон иунӕгӕй дӕр уарзын афтӕ фӕуын иуцасдӕр рӕстӕг. Сфӕлдыстадон адӕймаг дӕм уымӕ гӕсгӕ? Нӕхимӕ иунӕгӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕ мад иу спектаклӕй куы рбацӕуа, мӕ рудзынгӕй кастӕн, кӕд ӕрбацӕудзӕн, зӕгъгӕ. Абон Алан дӕхицӕн дӕр ис кӕстӕртӕ, зӕгъ-ма, уыдонӕн та цавӕр фыдтӕ? Немӕ хъазынц, фӕлӕ сӕм зӕрдиссаг кӕсын, афтӕ иу хатт сӕхицӕй кӕмдӕртӕй раппӕлынц, мӕ чызг скъолайы уыди мӕ мӕ къамты равдыста, уый размӕ тынг фӕдис кодтон, ме мбӕлттӕн дӕр радзырдтон. Ме рмӕст куы нӕу, мӕ тырсывӕлтӕ диссаг сты. Мӕ цы нӕ бауырныдта йӕ фыдтӕн, мӕ ахӕм хъыг уыди. Къамты равдыста интернеты, кинойы дӕр скъуыддзӕгтӕ, куыддӕртӕ ӕмӕ чызджытӕй ныхмӕ раздысты, мӕ, дам, сайӕгой, дам. Куыд хъуамӕ, дам, уый дӕ фыд. Мӕ Иннӕ бон куы рбацыдтӕн, уӕд иуылдӕр рауадысты кӕсынмӕ. Мадам сукӕй дӕр мӕнӕ, дам, уый хуызӕн, дам, сӕ телефонтӕм кастысты. Уый у уӕддӕр нӕ зӕгъынц, фӕлӕ уый хуызӕн у, нӕ? Хуызӕн, хуызӕн у, хуызӕн, дам. Уӕддӕр иу чызг дзы ис, мӕ оцан тынг лымӕн не сты мӕ чызгимӕ, мӕ уый уӕддӕр куыд загъта, уый зоныс. Ахӕм фыд, дам, дын куы уыдаид, уӕд, дам, искӕм фӕсарӕнты цардаис ды. Ды дӕ хорз мад ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕ хорз нана дӕр. Уый тыххӕй ма Аланӕн дӕр ныр абон йӕхицӕн хъомыл кӕны ӕртӕ сывӕллоны. Уӕвгӕ, абон дӕ цы рольтӕй базонынц, стӕй куыд нана дӕ, куыд цӕрут, уыцы фарст тыххӕй та адзурдзыстӕм нӕ равдысты дыккаг хай. Ныр та уал ахизӕм иннӕ студимӕ. Фырт зӕгъынц, арӕх фыды дӕнцӕгмӕ кӕсгӕйӕ ацӕуы йӕ фӕндагыл, фӕлӕ ӕдзух нӕ. Кӕстӕрӕн йӕ мады дӕсныйад йӕ зӕрдӕйы арф фӕд куы ныууадзы, уӕд йӕхи къахдзӕфтӕ дӕр акӕны уыцы фӕндагыл. Зӕгъут-ма уӕдӕ, Замирӕ Алан, фӕзӕгъынц, цард у театр. Ӕви театр у цард? Сымах та куыд зӕгъут? Дон дӕ цард у театр, мӕ театр у дӕ цард. Мӕ зӕрдӕ тынг цӕуы, дӕ цард ахӕм кӕй у, уый. Дӕуӕн та, Алан? Мӕн та, ӕвӕццӕгӕн, кино, аивад. Замирӕ, уӕддӕр дӕуӕн та театр ӕви кино? Ӕз фылдӕр театр уарзын. Стӕй фылдӕр рӕстӕг, зӕгъӕн ис, мӕ 42 азы сценӕйы дӕн. Уал фӕлгонц скӕ, уал сурӕт скӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕн сон нӕу. Кино бынтон ӕндӕр у, театримӕ нӕй абарӕн. Фӕлӕ ӕз аламӕ куы фӕкӕсын, уыйас кинотӕ хъазыдис, нӕ? Ӕрмӕст Кармелитӕ куы райсӕм, уӕд уый уыдис науӕдз серийӕ фылдӕр. Афтӕ йӕ бауарзтой адӕм, сӕхимӕ райстой ӕмӕ ма уый фӕстӕ бирӕ ахъазыдис. Зӕгъӕм, мӕнӕ Пустыня, уым дӕр бирӕ серитӕ, стӕй Мухаббат, Рамены дӕр ахъазыдис, Рамены сценӕйыл. Фӕлӕ уӕддӕр Аланмӕ кино бирӕ хӕстӕгдӕр у. Ӕмӕ киномӕ театр сты кӕрӕдзимӕ тынг дард. Гъер, зӕгъӕм, мӕхӕдӕг дӕр ахъазтӕн кинойы, нӕ? Ӕмӕ ахӕм фиппаинӕгтӕ мӕм ис, мӕ театры спектакль куы фӕхъазын, уӕд фӕцӕрын адӕмимӕ, театрдзаутимӕ. Уыдонмӕ мӕ улӕфт хъусынц, куыд дзурын, уымӕ хъусынц. Кинойы адӕймаг баззайы цард-цӕрӕнбонты, нӕ, уой тыххӕй у тынг хорз кино. Фӕлӕ спектакльтӕ, гъер цал сахъазыдтӕн спектакльтӕ ӕрыгонӕй, абоны онг уыдонӕй бирӕтӕ фыст не рцыдысты. Кӕд ӕрцыдысты, уӕддӕр фесӕфтысты. Ӕрдӕбон цы кинонывы кой скодтам Кармелитӕ-нӕ, уыцы кинонывӕй, зӕгъӕн ис, мын райхъал дӕ зындгонд, хъуыстгонд артисттӕй. Цавӕрдӕр роль дӕхицӕн дӕ царды мидӕг ацы киноныв ахъазыдис? Дӕхи царды? Чындзӕхсӕв уыдтӕн ме рдхордыл. Иуылдӕр мемӕ сӕ къамтӕ истой, ракӕс-бакӕс кодтой, цалдӕр хатты иу ӕрбауадысты, ӕмӕ мах дӕр сисӕм, мах дӕр сисӕм демӕ. Кӕсын ма иу рӕсугъд чызг бадти, мӕм кӕсгӕ дӕр нӕ кодта. Цӕмӕндӕр хъыг фӕкасти, ай та куыд афтӕ ауадтӕн, нӕ мӕм бакасти, афтӕ рауадтӕн, нӕ бакасти, афтӕ йын бакастӕн, нӕ базмӕлди. Так, стӕй рӕстӕг куы ссардтам, уым изӕрты сбауади мын афтӕ, ды дам уарзон артист дӕ. Мӕ кӕд афтӕ бирӕ уарзыс, уӕд ма зонгӕ чызгимӕ базонгӕ кӕн. Мӕн базонгӕ кодта йемӕ. Афтӕ балымӕн стӕм. Алан ссыдис, мӕ базармӕ бауадыстӕм. Ӕмӕ дын иуылдӕр сӕ куыстытӕ фӕуагътой, сӕ фӕткъуытӕ ӕмӕ дын сӕ дзидза мӕнӕ фӕстӕ нӕ фӕстӕ мӕнӕ дам тагари, мӕнӕ тагари кармелитӕ ӕмӕ згъорынц устытӕ уӕлдайдӕр ма йын хъӕбыстӕ кӕнынц. Иу сылгоймагимӕ фӕхылимӕ Айдам мӕ лӕппу ауадзут. Дам ӕртӕ лӕппу, айдам дӕ лӕппу кӕсы, айдам мӕн артист у, кӕсы дам дӕ ахӕм лӕппу, ауадзут мӕ лӕппуйы. Мӕ уый фӕстӕ машинӕйы сбадтыстӕм, таксийы фӕцӕуӕм. Ай цӕуын, уыцы мӕ цӕсгом афтӕ хорз зыдтой, бирӕ нӕ цыди уыцы кино. Мӕн фӕцӕуын афтӕ. Ды артист дӕ, ды артист дӕ. Ныр мӕ мад фӕстейы бады, дыккаг рӕнхъмӕ. Мадам, мӕ чызгӕн абон йӕ гуырӕн бон радта мӕм автограф. Мӕ зӕгъын, хорз цы ныффыссон, мадам. Пишите. Залине от Егора Бероева. Фӕлӕ мӕхи кой ахӕм спектакль уыди Нанайы бинонтӕ, зӕгъгӕ, мӕ дзы хъазыдтӕн студенткӕ Компанелла Тепсарыхъоевна. Ӕмӕ дын мӕм иу сылгоймаг Компанелла Тепсарыхъоевна. Мӕм афтӕ фӕкастӕн ӕмӕ афтӕ бахатыр кӕ, ды мӕ нӕ зоныс, ӕз театрдзау дӕн, фӕлӕ дӕ афтӕ хорз бахъуыды кодтон, мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыдтӕ ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ тынг ӕз мӕ театрдзауӕн тынг стыр бузныг дӕн. Замирӕ, кӕд ам цымыдисагдӕр сурӕтты кой кӕнӕм, уӕд ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, куыд дӕм кӕсы, Аланӕн дӕ сурӕттӕй уарзондӕр кӕцы у? Аланӕн мӕ сурӕттӕй уарзондӕр у Зӕли чындзытӕ. Астӕуккаг чындзы дзы хъазыдтӕн. Ӕмӕ уыцы спектакльмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрбацыдис иу аст хатты ӕви дӕс хаттӕй фылдӕр. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис уыцы спектакль. Се ппӕтӕй уарзондӕр бирӕ спектакльтӕ федтон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы цыди, куы йӕ хъазыди, уӕд Жаличын цӕуди ахӕм спектакль. Иу хатт афтӕ уыдис мӕ мӕм ӕрбазгъордта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, мама, мӕнӕ дам бадтӕн билетажы ӕмӕ дам ды куы рацыдтӕ ӕмӕ дам куы вдыстай гал хъуг куыд мӕлы, уый, уӕд дам иуылдӕр сусу-бусу кӕны, сусу-бусу кӕны, дам мӕнӕ цы хорз хъазы, мӕнӕ цы хорз хъазы, мӕ дам мӕ фӕндис ныхъхъӕр кӕнын, уый мӕ мад у, мӕ мад. Стӕй ӕфсӕрмы кодтон, тынг зӕрдиагӕй нӕ хъазыди. Ме фсӕрм дӕр кодтон. Афтӕ ракӕс-бакӕс кодтон, ӕмӕ куы ничи базонид, мӕ мад у, зӕгъгӕ, иу хатт тынг зӕрдиагӕй. Хаттӕй-хатт ӕфсӕрмы кодтай, хаттӕй-хатт адӕмы хъӕр Йӕхи уырныдта, цы куыста, уый. Уый мӕм тынг диссаг касти. Ау, ахӕм зӕрдиагӕй зӕгъын, куыд хъуамӕ хъазай. Хатыр мӕ зӕрдӕйӕ, мӕ удӕй. Мӕнӕн мӕ бон Нал мӕ уырныдта мӕ мад уый. Уымӕн йӕ фӕлгонц афтӕ хорз хъазыди. Алы кӕстӕры мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у, фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ мадӕн балӕггад кӕна. Уӕвгӕ йын цыфӕнды лӕггад куы бакӕна, уӕддӕр ӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма гыццыл у уыцы лӕггад. Ды цӕмӕ тырныдтай, цавӕр хорздзинӕдтӕ фӕндыдис ӕмӕ скодтай дӕ мадӕн? Ныхӕстӕ никуы кодтам кӕрӕдзийӕн, ӕз дӕ уарзын, дӕ уеддӕмӕ мын ничи ис, ахӕмтӕ никуы дзырдтам ӕнӕ мӕ мад. Уый ӕнӕуый ӕмбарын хъуыди, ӕнӕуый дӕр. Раздӕр, куыд фӕзӕгъынц, телефонтӕ уыйас нӕ уыдис мӕ писмотӕ фыстам. Ӕвӕццӕгӕн, писмойы зынаргъдӕр нӕй. Мӕ цал-мӕ цал писмойы нӕ, мӕ зӕрдӕйӕ фыст писмотӕ. Мӕ алы писмо дӕр мын ӕвӕрдта, иуылдӕр нӕхимӕ сты. Стӕй мын алы бӕрӕгбонмӕ дӕр рвыста мӕнӕ алыхуызон открыткӕтӕ, куыд зӕгъон, нӕ? Мӕ иуылдӕр ӕвӕрд сты, мӕ зӕрдыл сӕ дарын. Мӕ иу хатт адӕймаг сӕ куы райсы ӕмӕ сӕм куы ркӕсы писмотӕм дӕр, уӕд цыдӕр хъармдзинад, хъӕрмуддзинад зӕрдӕйы фегуыры. Уымӕн ӕмӕ Аланимӕ мах стӕм иу зӕрдӕйы хуызӕн. Куыддӕр мӕ фӕфӕнды Аланмӕ дзурын, афтӕ йӕхӕдӕг фӕразӕй вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ хур, йе стъалы, йӕ дуне ӕппӕт дӕр ды дӕ, нӕ? Дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ ис дӕ мадмӕ ӕмӕ ма зӕгъ, гыццыл дӕ сабибонтӕ куы рымысай, алыхуызон рӕстӕг уыдис, кӕмдӕр зындӕр куыннӕ уыдаид, нӕ иунӕгӕй хъомыл кӕнай сывӕллон, уӕдта цӕмӕй дӕ иу фӕнды, исты ныфсытӕ йын лӕвӕрдтай, исты йын-иу дзырдтай, ома куыст дынджырон, исты. Уыдис ахӕм рӕстӕг? Абон дзырдтой, исты уыдзӕн, нӕ? Ма дӕм тыхсынчытӕ уыдзӕни. Мӕ зӕгъӕм, рольтӕ нӕй Замирӕйӕн, уӕд та? Кӕугӕ дӕр-иу кодта. Мӕм тынг хъыг касти. Мӕ ӕз бахъуыды кодтон, мӕ фӕстӕ мӕхӕдӕг актер куыстӕн, артист уыд. Мӕн дӕр уыди ахӕм зын бонтӕ. Мӕ нӕ хъазыдтӕн, мӕ ӕмбӕрстон. Гыццылӕй дӕр ӕмбӕрстон, стырӕй дӕр ӕмбӕрстон. Мӕхӕдӕг профессионалон нӕлгоймаг уыдтӕн аивады мидӕг, уӕд мӕм уӕд мӕ мад ӕмбӕрста мӕ Ныфсытӕ. Мӕ удыл цӕуы, мӕ ныфс лӕвӕрдта. Дӕуӕн рауайдзӕн, дын дӕр хуызон дӕ, уый уыдонӕн нӕ уайы. Уый ахсджиаг у, ӕвӕццӕгӕн, дӕ мадтыл куы ууӕнда, уӕд. Ӕвӕццӕгӕн. Замирӕ, зӕгъ-ма, абон куыд дӕм кӕсы, Аланы хъуыдымӕ гӕсгӕ чи уӕ кӕй ныфс у фылдӕр? Алан дӕу ӕви ды Аланы? Кӕрӕдзийӕн стӕм ныфс, кӕрӕдзийӕн ныфс. Мӕ мад мӕ ныфс у кӕддӕриддӕр мӕнӕн. Мӕ афтӕ кӕсы. Мын мӕ уымӕй хӕстӕгдӕр адӕймаг мын ничи, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй зӕгъӕн ис, мӕ ӕз тынг амондджын дӕн ӕркуысты дӕр ӕмӕ мӕнӕ ахӕм бинойнаг кӕй ӕрбахызтис мӕ хӕдзармӕ Аланы, Каринӕ, йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд уӕздан адӕм Ленӕмӕ, Валерик, Кабалоты мыггагӕй ӕмӕ ӕртӕ сыгъзӕрин хъӕбулы сӕ нӕмттӕ дӕр Замирӕ. Чызгыл сӕвӕрдтой Замирӕ. Лӕппуйыл сӕвӕрдтой Тимур. Кӕстӕр та у Аланкӕ, Алана. Зӕгъ-ма, Алан, сфӕлдыстадмӕ исты бар дары дӕ цардӕмбал? Дары мӕ цардӕмбал нӕу. Бирӕ дзырдтӕ базыдта бемӕ цӕргӕ. Уый йӕхӕдӕг дохтыр у, стоматологмӕ. Ӕз не куыст нӕ базыдтон, фӕлӕ мӕ куыстӕй бирӕ дзырдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ис хуызистытӕ, кӕцытӕ фӕдзурынц цавӕрдӕр рӕстӕгыл ӕмӕ семӕ вӕййы баст мысинӕгтӕ. Табуафси, нӕ хуызистытӕ. Замирӕ, мӕмӕ гӕсгӕ дӕ мад ӕмӕ дӕ фыд уый тыххӕй мӕ ды дӕ мады хуызӕн нӕ? Уыдон Аланӕн тынг диссаджы ныфс уыдысты. Ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ уымӕн аргъӕуттӕ кӕсынӕй цас ын фӕкасти мӕ фыд аргъӕуттӕ мӕ мад дӕр. Ӕмӕ уымӕй фӕци фыссын байдыдта аргъӕуттӕ йӕхӕдӕг дӕр фыссын. Ӕмӕ ма ногдзау дӕр цалдӕр аргъауы рауагътой. О. Куыд аивад адӕймаг сырӕзтӕн уым семӕ зилгӕйы хъӕуы. Амыргон чызг Уыцы цӕстӕнгас, Замирӕ. Уыцы Уый у хъӕддаг чызгӕй, уый Сланты Къоста ӕмӕ Данӕйы фӕлгонц. 40 азы рацыдис, нӕ, 42 азы. Ӕмӕ иу-дӕс азы размӕ, зӕгъӕн, имӕ ӕрӕджы дӕр ахӕм бирӕ, дам, дӕ уарзтам, нӕлгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ рацӕргӕ нӕ, 60 азы ахызтысты, мӕ херы загътой, Еры басастысты, бирӕ мӕ кӕй уарзтой, мӕ мӕ курынмӕ кӕй хъавыдысты, мӕ зӕм бахатыр кӕнут. Уый Уалаты Гиви сывӕрдта ӕрӕджы Цолайы чындзӕхсӕв. Ӕмӕ дзы Цолайы мад ахъазыдтӕн. Замирӕ, зӕгъ-ма, кӕцы спектакль куыдта Алан? Ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ Хазби уыдис, кӕнӕ та Царедип. Темы зӕрдӕмӕ цыди Ирмӕ тыххӕй куы нӕ зӕгъон, фӕлӕ Бибойы тыххӕй. Уататы уый куы ныккуыдта, Эдипы куы хъазыди, мӕ иу цӕсты куы скъахта, мӕ куы куыдта, мӕ уыцы сау тушь афтӕ куы калди. Уӕд хатт ӕз дӕр бадтӕн, уӕд ӕз дӕр богъ-богъ кодтон сабыргай. Хазби дӕр-иу куыдтон, афтӕ куы ныкъкъӕрцц кодта. Топпы-иу афтӕ куы акодта. Цы хорз хъазыди. Мӕ мал дӕр уырныдта. Йӕ хъӕлӕсӕй, йӕ куы марди, мӕлгӕ та куыд кодта, уый диссаг уыди. Ӕз иу хатт афтӕ амардтӕн. Мӕ мад хо мын капельницӕ скодта рынчынтӕн. Мӕ куы фӕци капельницӕ сыстадтӕн, мӕ зын амӕлон. Ма мардтӕн, ма ахӕм хъӕр кодтой, бауырныдта сӕ. Бауырныдта, нӕ фӕтӕрсын нӕ кодта. Афтӕ нӕ фӕтӕрсын кодта ӕмӕ Зӕххӕлтӕ нӕ сӕ бауырныдта, мӕ мын афтӕ мардтӕн. Мӕлын, мӕлын, мӕ гауызыл мӕхи ауагътон, а, фӕстаг хатт доны хуыпп. Мӕ кӕнын райдыдтой. Замира, мӕ ды дӕр Стӕй фӕнадтон. Ды дӕр ӕй нӕ базыдтай? О, ныххостон. Мӕ хойы зӕрдӕ фӕцӕйхъан кодта. Уый нӕ кодта, капельница загъта, цыдӕр ын кодтон, раст ын не скодтон. Мӕхи фӕцӕймардта. Ам иннӕ къаммӕ рахизӕм. Айдар ӕрыгонӕй. Уый у Хъӕцмӕзты Лазарь. Уый спектакль. Лазарь у уый? О. Ницхуызӕй базыдтай. Мӕ фыды фӕлгонцы. Рахизӕм нӕ иннӕ хуызистмӕ. Алан. Алан ды дӕ? О, Уый у националон кинопреми «Золотой орел», сызгъӕрин цӕргӕс. Адон та дӕ бинонтӕ. Косой у мяскъамты. Там бырдӕй, нӕ? Да. Ай дзы хъынног къам куы. Кӕцы ран стут Мӕскуыйы тезгъо кӕнгӕйӕ? Кӕддӕриддӕр кӕндӕр вӕййын хъуыддӕгты фӕдыл мӕ бинонтимӕ бирӕ нӕ вӕййын. Уӕдӕ ма афтӕ нӕ кӕсы, цыма дӕ сывӕллӕттӕ тагъд рӕзынц? О, сӕ сӕрзонд тагъддӕр рӕзы. Абоны Иу хатт ахӕм фарстатӕ раттынц кӕнӕ ахӕм дзуапп раттынц мӕ диссаг вӕййы. Ис ма нӕм хуызист? Ай мын уыди... Карина у, нӕ? Раст ӕй бамбӕрстон. Сфӕлдыстадон изӕр уыд, нӕ? Националон библиотекӕйы. Ай мын Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист куы радтой ном. Мӕскуыйы сту ацы хуызист ӕви? Ахуыргӕнгӕ ӕртыккӕгӕм курсы, цыппӕрӕм курсы афтӕ. Бирӕ хуызисттӕ уын ис, нӕ? Сӕрмагондӕй уемӕ къамисӕг разбас Нӕ уыди, афтӕ мӕнӕ нӕхиуӕттӕ истой. Зембатмӕ мӕнӕ Лазарь, уыдонмӕ уыдис фотоаппарат ӕмӕ уыдон фелвӕстой, ӕндӕр нӕ ницы баззадаид. Ӕцӕгӕн студентон бонтӕй зынаргъдӕр ницы ис. Ам хъазтӕн Бернард Шоу, миссис Пирс. Къам у иу уысм, кӕцы баззайы ӕнӕхъӕн ӕнустӕм, нӕ? Суанг ма, чи зоны, ӕмӕ ӕнусты-ӕнусты сӕртӕ дӕр хиздзысты, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ хуызистытӕ, уӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ дӕр куыд хъахъхъӕной ӕмӕ сӕ сӕ фӕдонтӕм куыд хӕццӕ кӕной, ӕмӕ уыцы хуызистытӕ та ӕрмӕстдӕр цӕмӕй уат цӕхӕртӕ калгӕ амондджын. Бузныг. Мӕнӕ-иу Аланӕн афтӕ фӕдзӕхстон, дӕ мады цӕсгом макуы фӕчъизи кӕ, дӕ фыды цӕсгом макуы фесаф, зӕгъгӕ, сахуыр кӕ, дӕ диплом дӕ къухы куыд райсай, кӕнӕ зӕгъын, дӕ нал суадздзынӕн мӕ хӕдзармӕ. Ахӕм тызмӕг ма уыдтӕн? Ахӕм тызмӕг уыдтӕн. Ӕмӕ куы фӕцис каст ӕмӕ дипломон спектакль хъазыдысты Уырыссаг театры. Мӕ сын спектаклы фӕстӕ лӕвӕрдтой дипломтӕ. Тынг бирӕ адӕм уыдис, тынг бирӕ дзыллӕтӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр бадын ме мбӕлттимӕ, дидинджытимӕ. Ӕмӕ дын уалынмӕ Дыгъуызты Алан, зӕгъгӕ, мӕ рацыдис ӕмӕ йын йӕ диплом радтой ӕмӕ адӕм ӕмдзӕгъд кӕнынц. Алан бавдӕлди, мӕ къух систа ӕмӕ адӕм рурӕдта ӕмӕ ма диплом! Ома цӕрын нал уагъта. Ӕмӕ адӕм худӕгӕй худӕгӕй аскъуыдысты, фӕлӕ цы цин кодтой, сыххӕст кодта йӕ ныхас. Замира, афтӕ зӕгъӕн ис, уый уыди дӕуӕн дӕ формула. Ӕрвылбон дӕр Аланӕн дзырдтай, Ма фӕчъизи кӕн дӕ мады, дӕ фыды цӕсгом, диплом райс ӕнӕмӕнг. Абон та Аланӕн цавӕр формулӕйы куыд дӕм кӕсы? Ӕз нӕ зонын, куыд кӕнгӕ у, фӕлӕ скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй рауайы. Кӕй мыггагӕй дӕ, уый ахсджиаг у, фӕлӕ ма ахсджиаг у кӕй хӕрӕфырттӕ. Аланӕн ацы хъуыддаджы, мӕмӕ гӕсгӕ, хорз рауадис уый тыххӕй, ӕмӕ Мелыкаты Замирӕ схъомыл кодта Ирыстонӕн кадджын хъӕбул, ӕмӕ уыцы хъӕбул фидӕны дӕр ма хъусын кӕндзӕнис канд Ирыстоны ном нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсе. Ӕууӕндӕм дыл, Алан, ӕмӕ дын стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Стыр бузныг уын. Уӕ аивады къӕбиц та бӕркадджындӕр куыд кӕна, ахӕм арфӕ уын кӕнӕм.